Sorfot dobilore kawale sodu no zanos ne alhamdo. Midilingor uore nasos, midilingor talos nasos, Allah Rosulor nam. Siara cokole ói giyé toi zumor murar hoddan nan. Siara cokole ói giyé tor zum fura hoddan nan. Fet falite dhor lagile gor gocé na oinno ham. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 25 tarík Julai 2026 conibar din. Añí onorar bái Cáyer Abdullah Arkani. Hás gorí de asé, añí onorar muntún uggúa de asé, tarana loiyóre házir óir, kiyólla buli hoilé, zibá de asé, Mongdur uttore Sorfot dobilor kawal sodu asé, tañí de asé, añár uggúa de asé, bodnamir yador mazé uggúa de asé, tarana banai, netor mazé ikká ikká de asé, tholthola bar netor mazé tuli diyé, hás gorí de asé. Añí honó thaimor mazé tuñí kawal sodu loiyóre de asé, muké torai ói, ede nai, honódin mata bulai ói nai, decót táite loti tuáñr loi kontrek accílam, eçé aái baade yó de asé, tuáñr loi zuhazuk accílam, tóile tuñí yó cáyer, añí yó cáyer, tóile hás gorí tuñí zibá niki banawati gorí tuáñr cenel sabskraibar óibolla buli, tuñí añár bodnami loiyóre zibá niki mani tarana banaiyóre duniyair muntu pec goijjó. Tóile yahá tok ke tuñí de asé pec gorí baade añí tuáñre hásor mazé kol mari lamai félaibolla hoilam, tuñí yahá tok ke no lamo. Yar baade tuáñre beca beci parsonal maincé de asé, parsonali saippa tuáñre beca beci mana goijjé, tuñí yar baade yó no lamo. Tóile tuñí yahá tok ke añáre óite endilla añár age bout maincór, bout báiyaindor de asé bodnami ókkol gorí gorí de asé mani. Tuñí de asé ki nam buli hoó, endilla bodnami gorí gorí ceer ókkol bano. Toi tuñí naki endilla tháijjo, duniyair mazé ar honó kawal nái, naki honó cáyer nái, endilla tháijjo. Ziín niki de asé tuñí banawati gorí mani añí thiañ loiyóre ceer no di buli hoór, yar 3 bosór age. Endilla de asé, alhamdulillah, añí Abdullah, Cáyer Abdullah ceer de asé thiañlla fori ni, hondillalla fori, duniyair maincóttu tuñí fusár loi sai faribá. Mani añí sirif añár hotá óilde añí ziín niki ceer wagaira fori bec issá maincór dil kúci rakíbolla buliyóre forite sai, thiañlla buli no. Tóile hás gorí tuñí thiañ foicálla buliyóre de asé, tuáñr cenel sabskraib óibolla, mani añár bodnami óibolla. Toi tuñí de asé ze tarana uwá bair goijjó, tuáñre bicí mana goijjí, tuñí mana no mano, bicí golti gorí félaiyó. Yíanor yador mazé añí de asé tuñí sodu uggúa buzí faribólla buli tuáñre nosíhoti saippa. Añí honó eddúr zani de no, zeddúr zani eddúr loiyóre tuáñre nosíhoti saippa. Fas warning saippa tuáñre uggúa mani añí tarana fúnibolla pec gorír. Acá gorír tuñí ibá fúniyóre buzí faribá, muúmikká endilla de asé golti no goijjó. Toi hás gorí nize de asé namot uçíbolla ar zonoré honódin bodnamir mazé félaibolla kucíc no goijjó. Fet falite dhor lagile gor gocé na oinno ham. Arek zonor bonnai gorí tu asé kiya tui nizor nam. Arek zonor bonnai gorí tu asé kiya tui nizor nam. Fet falite dhor lagile gor gocé na oinno ham. Arek zonor bonnai gorí tu asé kiya tui nizor nam. Sorfot dobilore kawal sodu no zanos ne alhamdo. Sorfot dobilore kawal sodu no zanos ne alhamdo. Midilingor uore nasos, midilingor talos nasos, Allah Rosulor nam. Siara cokole ói giyé toi zumor murar hoddan nan. Siara cokole ói giyé tor zum fura hoddan nan. Fet falite dhor lagile gor gocé na oinno ham. Arek zonor bonnai gorí tu asé kiya tui nizor nam. Bangladecor fura kemfot zedune maincé der lanot. Bangladecor fura kemfot zedune maincé der lanot. Midilingor tale tale, midilingor tale tale zedune borbad diyose ma boinain. Thiañllai boli besose ka tui nizor asol iman. Thiañllai boli borbad dos ka nizor asol iman. Fet falite dhor lagile gor gocé na oinno ham. Arek zonor bonnai gorí tu asé kiya tui nizor nam. Ar hóbor faiyos falla Cáyer Abdullah. Ar hóbor faiyos falla Cáyer Abdullah. Tor hoilla hafere falla, tor hoilla hafere falla, kiyé no boribo tottún gan. Fañçar moton berberaile hone dibo tore tore dam. Fañçar moton ber beraile hone dibo tore dam. Hé soduya hotá fúnis, hor no maris, lal toris. Hé soduya hotá fúnis, hor no maris, lal toris. Zoura háfor les no dóris, zoura háfor les no dóris, abar hárai dibi asollan. Cai górot ka dola maror, maincé buzí fare fán. Cai górot ka dola maror, maincé buzí fare fán. Fet falite dhol lagile gór goicé na oinno ham. Arek zonor bonnai gorí tuwás kiyá tui nizor nam. Añí tore ki goillám hóti, Allah ka tui gana gaite. Añí tore ki goillám hóti, Allah ka tui gana gaite. Diyan cíng táito zodi, diyan cíng táito zodi, zuan lagai al soitam. Gora banga tuai tuai tore golate dhulaitam. Mujja jeça tuai ejji tore dula sazaitam. Mujja jeça tuai ejji tore dula sazaitam. Fet falite dhol lagile gór goicé na oinno ham. Arek zonor bonnai gorí tuwás kiyá tui nizor nam. Zedún fuain borbad diyos, midiling loi cer forabos. Zedún fuain borbad diyos, midiling loi cer forabos. Nize borbad giyos giyos, nize borbad giyos giyos, dóngco goillí zibonnan. Biyadofor racon faiti óiti sodu nombor wan. Biyadofor racon faiti óiti sodu nombor wan. Fet falite dhol lagile gór goicé na oinno ham. Arek zonor bonnai gorí tuwás kiyá tui nizor nam. Izzot beizzot Allar hátot, hín tono tor zubanot. Izzot beizzot Allar hátot, hín tono tor zubanot. Zane añí Abdullar halot, zane añí Abdullar halot, kul duniyar musolman. Biyadofir juab tolloi aijja cúru gorílam. Biyadofir juab toile tolloi cúru gorílam. Fet falite dhol lagile gór goicé na oinno ham. Arek zonor bonnai gorí tuwás kiyá tui nizor nam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar decór decibaci báiyain, añár torfóttu golti solti óile maf gorí diyo, ekka buzíbolla uggúa juab di diyo. Assalamu.